তিনি cha salo haino hai wana majingsa mampli kasai phaimani chau mono English medium jibi röngnokni röngsröngui tongnai rok röngnogo thangui röngsröngbai kheno borokni okhuima jora ok sopung manya phano ok pasang drok phano ongthung hnoi government hayakeba hapangni bisingtui omo hairok kisa misa rwjak tongmani phiaba tini achomsa tamo ongui bo khechuri chamani yagolo baksa kheba chabaikha baksa kheba chabayakho phiaba khoroksa khorokniya je o khechuri chanai bebagno bohok sawo hnoi khub peplamani phiaba srapchani yagolono baksa kheba a chama thayono mungsa sawoi manliya lengei tongkha je sawoi mannai rokni ma pha hnkeba sakham nogrogo talanglai phiaba o kokno khurjathai klayo o jorabo tripura hasteo belaino nobar hamya sibi tongmani jora phiaba achomsa omo hairok ongui thangmani boda nobar hamya bai baksa khobjak tabuk wan chugui nainani kok